Гьуьрметлу районэгьлияр, къе 28 лагьай июль, 2022 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьз. Малум тирвал, алай вахтунда районда хуьрер целди таъминарун патал гьерекатар кьиле физва. Ихьтин хуьрерик акатзава и ЦӀийи Макьар, гьа жергедай яз Кьасумхуьр, Кьулан СтӀал ва Курхуьр. Алай вахтунда са жуьре кӀвалахар тамамарнава, кӀвалахар худда кьиле физва ва и кӀвалах физвай гьаларихъ галаз чна куьнни танишарда. Чаз малум тирвал, алай вахтунда и турбаяр кутунин кӀвалах тухузва хуьруьн са пата, исятда чун авай куьче, язва и чи патав гвай стха Жалилов Ахарат стхадин кӀваливай физва и кӀвалахар тамамарзава ва адакай чна хабар кьазва и организацияди, рабочийри гьикӀ кӀвалахзаватӀа, чеб рази яни абуру, куь игьтияжар, куьгьне линияр фенвай къайдайрал амалзавани, ихтилат авун кӀанзава, Ахарат стха. КӀвалахар хъсанзава, нормально, гьелелигда авай формадиз килигайла нормально кӀвалахни за, алай чкадал чеб кьилел акъвазна килигзава, фенвай линиядиз эгъуьн тун патахъай, къазун тун патахъай турбаяр килигиз, чеб кьилел алаз ийизвай кӀвалахар хъсанзава, нормально, Аллагь рази хьуй вирибурулай, чан сагъ хьуй. Так, гьуьрметлу тамашачияр, чна ихтилатзава Мигстройдин мастер Расулов Руслан стхадихъ, ам чи халкьдин векил туш, гьавиляй чун адаз мажбур я суалар урусдал гуз, гьавиляй тӀалабда са тӀимил кьван багъишламишун. Руслан Насрудинович, мы знаем, что вы начали работать в конце прошлого года, ваша организация работает. Как сейчас идут дела? Насколько вы обеспечены материалом, рабочей силой, техникой? Расскажите поподробнее, пожалуйста. Рабочая сила стабильная, хорошая. С утра, от зари до заката работаем. Проводим, чтобы людям тоже комфорт было всегда. Где выкопали, проложили, засыпали, выровняли, чтобы люди не жаловались, чтобы людям было хорошо. И материал тоже вроде бы есть. И ещё везут нам материал. Пока хватает, пока то привезут, пока хватает. Кольца есть, с каждым возим. Подставки, трубы, всё у нас. Три трактора работает. И мы тоже успеваем за ними работать. Сколько человек задействованы? Ну, чисто моя бригада пять человек. А сколько бригад? Ну, бригада-то одна моя, остальные там наёмные эти экскаваторщики. А, вы ещё местных людей подключаете, да? Не местные, это с Махачкалы, кто с Куьчхура, есть Амирхан один. Потом с Махачкалы ещё привезли, на своём тракторе работает человек. И он постоянно, наш организации, он постоянно работает, этот человек. Чётко копает, ровно снизу, сверху ложим, как положено. Хотелось бы узнать, сколько процентов выполнено работ и когда намечается завершение всех этих работ. От нашей бригады ничего не зависит, лишь бы у нас был материал. Процентов выполнено 30%. 42 километра надо провести, уже 10 проложено. Нам материал, и мы будем, за полгода мы завершим её. Главный материал за нами. Там бывает загвоздка, там бывает, там где-то не довезли, где-то что-то. У них тоже фирме не получается постоянно. Вот так. Пока оттуда привезут, пока это самое. А так, вроде нормально идёт, через 3-4 месяца мы её, дай Аллах, закончим. Быт вашей бригады, где вы обосновались, ваше питание, потому что эти вопросы напрямую связаны с длительностью этих работ. У нас два повара. Глава администрации сестры дом, двухэтажный. Комфортно себя чувствуем, вода есть, газ есть, всё есть. Очень даже и искупаться, и отдохнуть. У нас всё комфортно, всё хорошо. И питание очень отличное. Мы стоим на колодце, вот так ложим колодец, внизу полуметровый, сверху метровый, крышка и люк. Под люком находится 140-я труба, подставка, пожарный гидрант. Здесь задвижка не положена, поэтому. Не, разницы нет. Да. И пожарный гидрант там стоит. И стоит сгон 50-й для потребления людям, чтобы по домам провести. Так, уважаемые друзья, к нашему разговору подключается глава сельского поселения. Он дополнит то, что недосказал мастер. Асамудин Алиевич, что сделано, какой объём работ выполнено? Сентябрь вацра башламишна исятда хуьруьн къене физва водопроводный линияр тухузва цӀийи Макьарин хуьре. Гьа проектдик квайди Макьарин хуьр, Чуьхвер хуьр ва цӀийи новостройка. Сметный стоимость къиметдин лагьайтӀа 100 миллиондал виниз артух я. КӀвалахар ийизва подрядная организация «Миксстрой», Махачкъаладай атана хьиз, тендер выиграть авуна гьабуру. Са кьве вар, пуд вацра исятда тӀимил кӀвалахар акъваз хьанвай тир, по ихьтин объективный причинаяр ава чпиз, финансирование авачиз, гила кӀвалахар Аллагьди умуд кваз продолжить хъийизва, кӀвалахар къизгъиндаказ кӀвалахзава, исятда пуд экскаватор кӀвалахзава, манипулятор авазва, 10 кас рабочий бригадаяр авазва, экуьнахъ исятда ругудаз, вадаз, чими вахтунда кӀвалахал физва. Квартирадал обеспечивать авуна чна, исятда зун рази я зи кӀвалах, ход кӀвалахралди. Лугьун лазим я хьи, исятда где-то 30% кӀвалахар исятда объём выполнить хьанва. Трубаяр почти 10 километр кьван хкана агъа хуьруьн къене бывший совхоз гараж территорияда авазва, материалар вири чкадал алазва, кӀвалах ийизва. Исятда са ихтилат мад хъийин за квез, колодецар исятда эцигзава гьар 120 метрдилай, 300-ал виниз колодецар рассчитаны хуьруьн къене по проекту. Гьа колодецар гьар 120 метрдилай, 130 метр куьчейра эцигзавайди я, кӀвалериз тухудай къайда, за квез объяснять ийин, гила халкьди, гила всё равно телевизордай килигдайди я. Гьабур гьа колодецра рассчитатьзава, задвижкани жезва, пожарный гидрант жезва, ва проект чна попроситьна хьиз письмояр кхьена проектный организациядиз, заказчикдиз, заказчик выступать жезвайди Минстройда, дирекция, абуру письмояр кхьена, проектда изменения тунва, пожарный, абур и водозаборный колонкаяр авай тир по проекту, гьа водозаборный колонкаяр эляна, то есть абур арадай акъудна, гьабур чкадал рассмотреть авуна исятда, сгон 50-ка и задвижка, то есть 10 кас я гьа кӀвалериз гьана подключатьдай возможность авазва проект виси законный давление, дебет воды бес жеда лугьуз 10 кӀвалериз. А чна исятда ина гьисабайла гьар са куьчеда галкӀур жезвайди вад кӀвале, ругуд кӀвале, гьи кӀвалериз вуч кӀвале гьана галкӀурдайди абуру. Естественно, исятда кӀвалах исятда квез колодец къалурна, гьанал исятда задвижкаяр абуру эцигдайвал сгонар вири эцигзава, ахпа со временем исятда амай кӀвалахарни абуру комплектовать хъувуна, вири кӀвалахар куьтягьда абуру. КӀвалахар хъсан физва, заз исятда чун рази я, материалар хкизва, алай вахтунда гьахьтин кӀвалах тӀалабун, са тӀалабун мад я, исятда квез чизва, водопроводда давление жезвайди я, а самополный трубаяр, шлангар вегьезва исятда халкьари траншеядиз, а самополный трубаяр вегьена кӀандач, вегьена кӀанда исятда магазинриз хквезва исятда Дербентда ва гъанвалай Белижда авазва, зун килигайди я, давление эхзавай вичи технический условияр кхьенвай, вичи давление эхзавай шлангар авазва, гьам са 5 манатдин багьа я, гьа шлангар вегьена кӀанда, вучиз лагьайтӀа ам пад хьайила, траншеядай цӀукьудайла, ахпа ремонт ийиз четин я. Зи тӀалабун я, за исятда инал са касдиз лугьун авуна, чна объявление гайиди я, гъавурда твазвайди я, а самополный трубаяр, шлангар вегьедач, вегьедайла ам давление жезвайди я, рабочий давление ам минимум 2 атмосфера хьана кӀанзавайди я, тахьайтӀа яд бес жедай туш. ГьакӀни шлангар вегьедайла тӀалабун я, гьа закон вичи дуьз акъуднавай, вичи ам авай, и сертификат галай шлангар хканва исятда магазинра, гьабур вегьин тӀалабун я гьабур. Вот исятда алай къайдада ахьтин ситуация ава. Инал куьне и кӀвалериз гъунин темани хкуьрна гьадак, гьадан патахъ чаз куьне генани лагьана кӀанзава, инсанри гиламаз гьабур къачун лазим яни, мус къачун лазим я, гьа и исятда кутунвай куьчейра авай линийрихъ гьабур галкӀурун мус кьиле тухуз жеда? Исятда куь виридаз интернетра килигзава, телевидениеда килигзава жемятар, кьуд хуьре исятда Кьасумхуьрел почти куьтягьнава водопровод линияр тухвана, Курхуьрел кӀвалахар физва, куьтягьнавачтӀани цӀи куьтягьдайбурни, чи хуьрени декабрь вацралди ибурни куьтягь жеда, вини основной водовод, магистральный водовод, сесидални ихтилатар хьайиди гьа водоводдин патахъай, гьабурни исятда испытанияр куьтягь хьана, яд исятда хуьруьн кьилихъ атанвайди я, хуьруьз яд, са югъ хьайиди яд исятда фактически абур испытанияр куьтягьна, яд до конца года гьам ахъайна кӀанзавайди я. Ахпа яд галкӀурун паталди жемятар, потребителрик фин паталди, гьар са колодецда, за квез мад лагьана, колодецар ава куьчейра, вири куьчейра, 120, 130 метрдилай мензилда аваз, гьана колодецар. Колодецдин къене авазва задвижка, 50 диаметр труба. Гьа задвижкадик галкӀурзавайди гребёнка лугьудай шей авайди, ихьтин сусакар алаз, исятда халкьди къачудайвал, где-то рассчитать гьар са задвижкада са ана 10 кӀвализ яд галкӀур жезва, рабочий давлениедиз эхиз жезва, дебет вади бес жезва. Ахпа гьабур са чна приблизительно гьисабайла, максимум авайди ругуд кӀвалер, ирид кӀвалер я, гьи колодец, гьи кӀвалериз мукьвал ятӀа гьана галкӀурдайди я. Ахпа абур подрядная организация исятда непосредственно адайди я, и гарантирующая организация, вот, яд подаватьдай, на гьакӀ гила виликдай хьиз чи халкь гьа вердиш хьанва, эцигдай счётчикар, гьа организация жедайди вичи руководитель, вичи обслуживать работникар, вичи, ама, водонадзиратель лугьузвани, гьикӀ лугьузвани, гьабур гудай техусловияр, гьа техническое подсоединение, газовый труба гьикӀ галкӀурзаватӀа, допустим, гьа ядни гьакӀ галкӀурдайди я, вири ихтияр къачун тавуна вичи законный къайдада создаватьдайди организация, ихьтин гъвечӀи организация хьайитӀани, хуьрера создаватьдани, районда создаватьдани, ам гьелелиг чна решатнавач. Всё равно ам создаватьна кӀанзавайди я, гьа техусловияр къачурла, кӀвализ счётчик эцигна хьи, яд тухудайди. Асамудин Алиевич, эхиримжи суал гуниз зун мажбур я, чи агьалияр вил алайди я, 18 лагьай йисалай башламишна магистральный Даркуш-Хазмаляр, Сардархуьр водовод тухванвайди я, исятда кьуд хуьре чкадин линияр тухузва. Кьилин вопрос, агьалиди крандай цӀийи яд мус ахъайда? Чи хуьре и цӀийи макьарал. Исятда алай вахтунда гьа икӀ кӀвалахиз хьайитӀа, за чиз подрядный организацияди чна тесный контактда кӀвалахзавайди я абурухъ галаз, связь авайди я, заказчикрихъ галаз зенгерзавайди я, авур объёмар гьикьван авуна, гьар вот неделя тахьайтӀани кьвед садра абур работникар къвезва, чна видеоматериалар ракъурзава, авур кӀвалахрин качество килигзава, за чиз ийизвайвал кӀвалах хьайитӀа, декабрь варзни кваз и хуьруьн къене, Чуьхвер хуьр, Новая Мака, са гафуналди и ибур за подрядный организацияри кӀвалах акьалтӀарда. За чиз гьакӀ ама, умуд кутазва за, амма гьукумат гьаларихъ галазни, ам я финансированидихъ галаз, финансовый тахьанмазди абуру кӀвалах жедай туш. Но основной 50% материалар, вири хкана турбаяр, ихьтин герек задвижкаяр, вири чкадал алазва. Ахпа гьасятда къизин кӀвалахзава, асфальт и пад полностью завершать абуру, за чиз декабрдин вацра абур куьтягьна, за чиз январдиз чага, за чиз халкьдиз яд, за чиз алай къайда хьайитӀа, вини объектни куьтягьнавайди я, сессиядални ихтилатар хьиз, куь телевизор килигзава, за чиз къалурзава квез, килигзава, ахпа за чиз январь вацра, февраль вацра и хуьруьз чага яд ахъай жеда лагьай за умуд ийизва. Чухсагъул, Асамудин Алиевич, спасибо говорим мастеру Руслану, вашей организации. Наш глава сказал, что Новый год мы встретим с чистой водой. Вам хвала, всех благ и удачи во всём. Спасибо. Спасибо.